Ndang toho na laho tu juma ho. Hubereng sian liatmu. Aha ni urusanmu disi? Olo ma. Songon ho ma liat ni jolma na naeng tu juma. Botomu do liat na naeng tu juma ndang marpangkean na ia, sai boto ho. Songon on do pangkean tu juma, maribak-ribak. Masalahna tu unsungmi aha? Hehe, i ma molo undok. Lak haru marsipatu manang na markemeja. Aha hakmu disi? Balomu, hansit mata mamereng. Ai ho ma jolma na lowak. Husuru ho ra berengon ni matam au. Bereng jo au na tambat labi ningku ho ra tu ho. Apalana ningku tutup jo matami sonang berengonmu jo au. Nanga sae be. Na gila do ho. Weh. So pamate ho kedan. Pintor gabe boha ro molo hudok ho na gila. Naeng ise anggarhononmu di huta on? Papunguanmu sude? Ndang mabiar au disi. Patah sude hubaen. Ingat itu ya.